Bwrwi le kusu man titi. Tei si exercise khai tongo. Mo le yar buta bai nai mari sinai. Kusu bala titi. Tei si yar bo saichung. Mo yar bai khabi no teisa. Saini ma chao yar no, thama chao. O yar. O yar. Yar no bong sidu. Yar. O yar sibla. No habai yar. Nogo na ang. Oi yar, tamo tongsa? O yar sibla. Niko rasu pakai ya. Aw yar, rasu ya. Tam yar, sar yar. Yar, tin tam bai ke asu lama kuri sudu kata yar. Nung hai tong yar dah de. Pura kam nang si ma phai nung bai. Tam puti ba. Abo sana thang kai pura good news in bagwi. Ra kan tongo di. Ni si gari kolom. Kolom suka ya, kolom suka na, ekbar leng leng sama nang pura leng suka. Ekdom kolom ma tu sasi di. O kok sana khan ya. Tam kai nung ta maro kwrwi. Sai ngono ba. Aw. Hingke nini bagwi kaisa bwrwi nai masi. Tam biyang ni bwtwi. Lama thangna nugo kwpal. Gym sena khai tongo bwrwi. Oh. Exercise khai tongo exercise. Kusu marsa mano nung nukha khai nung kobol jano. Asuk to maro ya. Pora hit ja. Ang ni bo photo pha tik ya nani na. Dobo phone la sa nai ni kana. Bahai. Tongo ja. Iko nai nai ya. Wah, kubun titi yar. Nung bai ka nung phai ka busu. Lama thang nung ya. Abo nung jak bai sagari. Nung pura khor kaham twi phai ya. Aboni bagwi no ya nung bo saichung hwnkha saka tang no nogo yang nono babo saichung hwnkha. Nang sano kwrwi ya. Nung saichung hwnkha. Aboni bagwi no ang nono sana phaimata ya. Pura nung nukha kha ya. Ai, iki dino nai nai si jang kha ya. Nai nai di ya, tini khe tini no phunuk thangma na. Bwrwi khe pura hit ya. Tei si exercise khai tongo. Lachima si ja, tini rogo boro. Are ya, nini mare bo kwrwi tei si. Hwnkha. Aw, hai phan ta, tini rogo le sai khe mami song chai ma tongo le, nono babo sai de bus tongo la. Tamo si de. Nai ri si ding kai. Abo khe no sabai ang tini buji khe da. Ang lama nungma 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 song khe mo ya ni bagwi sama jao nai riklai bo ang. Buji khe. Nung ki tai tam bahai. Yar tam bahai bwtwi ba, nung nai phimani bwtwi kaham da. Yar bwrwi hwnkhe tene chakri da khai, na job da khai, abo lam sajak maya. Tokon bini chehara nugwi le ang asa khai bo motamuti chakri khaina asa khaio. Tei si abo exercise khai tongkha highway lama rogo se. Yar nung no bebosta khai di da. Ang le tei kun phano semale yar nung no bebosta khai di bahai rok. Thik ase yar, hwnkhe ang salai nai do. Ang detail joto nahar ya khanai. Nono sarang yar. Bujikha, aswk do. Tha yar nang bo. Malang yar. Tha do. Mo o cherai bo kok khnaya, biyang bo thang, biyang bo tamung. Seta nogo ba be. Ang bo saichungma, saichungma, gache khe maimi songna bo sere suka tamo. Kok lam boya, kutam boya. Mo tini ni bo paper phaimani khe nai ni gana. Hai, mo tamo ulta ching kha bwle. Mo ang sunglass si naha manai gana. Nukora, i cherai, i cherai kha. Oi ko bini khai kwlang, ang twlang kha ta. Amo mo kosom thubui kwi nuklang no mo. He, hai tabuk cherai rok awla na. Buyang bo thang tongwi kha mo, nihin se manai nai. Beng thaka chera. Babu! Babu! Nokho na cherai, nokho si kwrwi saphano. Mo je bini a chakri ni phaimani, nogo bo kwchak khe bo tongya, tamo bwtwi bo uansukha, tamo wngkha. Chuna khai to twi phung phaikha hwnkhe, oh, ang bo thapale yak ka khamu ta hai. Kamung samung sole ang bo seplai jak kha hwnkhe. Ang bo busu tong sinani, buma chikon tei yakai kwlangmani simi, abai sida to rimang lok rimang, chikon mikon kaisa job mama bo, ego khaiya to nogo phaikha hwnkhe no, o buphano hin bupha suji sungya, borok bo thang tamo khai, hamjakma rok tong hwnkhe bo twi phung phaitu, abo bo ya, abo bo lachima sinsa tam sanani bwsa bwtwi rok bo. Ang kha tei nai tongo ya. O jaga ma nai. O bwrwi borok no wngkha. O exercise khainai bwrwi lama nukmani kisa naisingmani nai. Je lama nugo bono sungmani jeske bang. Hai se ang lakha thangma sao. Ya, tini chwng biyang thangnai ne? O dara, dara. Satama. Khna de. Kuya tamo. Dara yang khna de. Sari, sari, mane. Ya, tongo de. Kuya tamo, sai tamo. O je phungo si je exercise khainai. Aboni para boro. Exercise. Exercise khainai. Phung phung morning morning khai bodol ni khna de. Sari ya tamo. O, yo. Lama rogo. Lama rogo. O lama lama morning khai khainai. Abo da? Bumung sai de mano? Bumung le maya da rang. Chwng khe manta ya na. Bini mung khe Barsa. Barsa, Barsa, Barsa. Barsa de. Ari. Tono suna bani dara, tono suni. Do, butui sagari. Atiya. Tamo na, ha, ha, ta. Atiya rang. Hingke sadi. Ang kamo mangkai, bini main garja bese ang kamo manda. Hingke sadi ta terok sugo bo. Hingke abono norok to singo hingke ba. Norok bongni nok lamar beni than ke sagari dokija. Chini nok bai to bisi chal chal do. Mane chini nok bai kisa chalo do. Yaro chini nok bai kana kana sim na ya. Yang ti thangoi. Kisa yagra ti koyoi. Yang ti koyoi. Kisa jaga mane half kilometer thangoi. Ngo debra ti koyoi. Ngene bong nok malayo. Tinta nok lai thangna koya maja koya abo. Number 1, number 2, number 3 bong nok. Sikang thangdi yagra, tarpore half debra thangdi, tarpore nono debra malainai. Problem no khai sadi. Yagra thangdi debra malainai. Kisa ma kha chung yar bai kha. Musuk rok kisa kisa ma kha. Ari dara. No kolom tang ya na. Nono nungo chana bang khana ble. Ano sudu o bongni bunga mo si malai sidi. Ang kok khangari. Tak yang ti thangwi no. Yagra thangwi. Mane half kilometer debra thangwi. Ang thangno tin nok ni pore last ni nok. Last ni nok. Acha. Asokan nung malainai bini. Last ni o duita, duita par wngkha, tinta nogo last, last nogo na? Tinta nok par wngwi, tarpore nung malainai. Acha, bini nok. Hingke dara nongno belai belai hambai. Olo malai na koyan do. Chwng ma muti no tongo. Do, do, dara. Chwng yar bai tele muti tongo. Ah, malai dara do. Do, do, do. O, lama phang phanang kaimani, opoman sing sugo. Khe tung abe sida phalo thumjao motom ma bo mo. Sala kuna. Kaka. Hamung kho. Kaka, Barsa no boro sede manga. Ang o Barsa bupha. Nung de. Tam sadi. O kaka khulum kangkai. A jo jo iko ni tam sadi. Kaka, nung bai samung nang khaimani. Asa hingkai nogo thang salai tho. Do kaka, phaidi ang salai na. Phaidi, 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 ha phaidi. Kaka. O rangchak ti, Barsa buma. Oi, Barsa bupha, tamo sade. Eko nogo jaiti phaio. Nakon phaidi, habai bai phare. Ako hapdi, tho baba, hapdi, hapdi, nogo tho. Asuk di babu, kono oro ni habai Barsa. Ako, asuk di babu, ako asuk di. Tiro runa da babu, tiro da kang. Kaki, tui khe tui phaidi na. Da kang tongare. Ni babu, twi rok nungwi da kon. Nang kok salai. Aw, asuk di. Barsa buma. Tam sari babu butui kam rok nang phaima ba, butui samung abo. Kok rok hwnkhe kaka, kaki, yang se nongno sana bo tam hengo. Do sadi, khulugwi sadi, tam ba. Nongni Barsano borok masa aswk nai wngna tongo ta, tam bahai no bo kainwi hin tong. Abo ba chwngbo cherai kaham ma khe chwng kainani hin tongo. Hwnkhe abono kaka, hwnkhe ba borok naima ta, abono kaki tam hin kaki. No ba? Abo to chwngbo kaham ma khe kainani no babu. Chwla khai to chakri khai tongo kaki. Ah, chakri to khai phano, bini saba to chwng naiya nangam bwle. O, hwnkhe Barsa buma. Bini o training training bati o. Cherai kaham ma khe chwng tatari swnam himani chao. Ah, abo to kaina bono oro bo sungna nanga bwle. Kaijak borjak hwnwi bini training ni chakri phaikha. Oro bo khaito bwsarok bo chakri ma khai kaham khe bo bo chakri ma khai hijak ni chakri khe kaham ya diba. Hwnkhe kaka tam hin salai rwno kaham khe tam hin. Do abo bo kaham kok sibla. Ayang bo. Ma to bo phaikhe to ta sung nai gela ta. Ah, chwla bo chakri khe ba. Beng thangma ba, Barsa kha. Boro thangna si do. Ebon kaka, hwnkhe Sadi babu. Norok kaki bai salai kha noi. Ano call khai sari ta nama na de kaka. Oh, nwng thana kha. Ang thana kha. Phone number kisa kwrang di. Aw. Barsa buma kagoj kolom bai khata tukha di, phone number kisa narwk na kho. Da kan, tongka de. Kaka na bingka sui. Akon sadi babu number busuk. 6009. Oh, nini kaka bua phung jaga sida asuk chumaya. 6009 25 34 23. 23. Thaka nai do. Aw. Thaka ya. No olo thaka. Thik ase. Thaka. Aw. Barsa buma, tamo hin cherai bo patro kaham phaijak. Kai khibani hinma, tamo hin. Agon bono sung nai gena ta ni hinoi. Agon biyang tha ma tongkha biyang tha ba. Bo thanga ni hin nai gena. Do ni hin gari, agon ni hin gari. Oi, ma to, ma to. Phaigir la yango. Tamo ma, phaigere ma to, ora achuk phaigere. Kok tongo nung bai. Bwtwi tamo kok rok ba ma? Kok khe khna gari ma to hai se. Nini bagwi kok sabaio. Naibai khip sina se. Chakri bo khai tong koi ya chakri. Bo kaijaknani, tabuk bo kaijakya. Tamo kok sa, kaijakna se nangnai ta. Ante ma to kok bujidi. Chwrai kaham phaiya sa. Nini chakri training to abo nwng kaijak bo ulo mana nwng ta wana. Chwrai kaham phaiya sa kaikhinai. Tamo khe. Aro kaijak muchungya kho. Atiya ma to. Kaham hamya chwngno naiya no, nwng naiya nangla. Nwng khasa kaiwi no kai rohorano. Khasa kaiwi. Nwngma bai chwng salai paikha. Nwng jeswk bo naiya thang tao kaijakya. O bwsa ma to phaikha de. Aswk thamchi tongma bahai ba tha. Phaikha de, phaikha de, phaikha de, phaikha de. Kok khina phaidi phatha. Tamo, bwswk kok ma sana tongma tini tamo kha. Aswk kha de oro. Aswk thamchi tu tong ba. Tamni kaijak yang ne. Kaijakma si nangnai. Ang kok paising na nangnai. Atuya kho ma to, atuya kho, nwma kisa thamchi kuto. Kok buji. Sida. Nwma je phwrwngmani abo je samani buji di. Thamchi kutung phiya nwma. Chikon hoite chari log riwi khani oi tori tuka chiri kok no khana nangnai. Kok buji ma to sida. Atwi tang di kok buji. Nono hamya lama do hoba kaham lama se hobla. Ang kaijakma se musi ang kok buji kaijakma tabo. Sida. Abo nini kok bai ya. Nwng u. Nwma khe thamchi kutung kok buji di ko. Tabuk si jora nini kaijakmani. Nwma thamchi kutung. Ako ang to kari da. O chwla nwng nai ni nang muti sa buti hai.